Je ne suis pas cette lettre. Si j'ose, hélas, prendre place dans votre idée jusqu'à évoquer un sentiment contraire, je n'en ressens guère d'infortune. Si je vis encore là où l'on voit des merveilles sombrer, c'est que je sais adorer ce qui vibre dans une chambre sans vertu, où j'irai vous consoler par mon choix de connaître votre tristesse. Si l'on croit que je consacre mes forces à nourrir les fusions de mon mental, cela signifie simplement que ma folie parle de vos sentiments. Je voulais, afin de rendre hommage au miroir des crépuscules, être l'âtre parfumé de vos regrets, comme pour apprécier de voir vos lourdeurs tomber en moi plutôt qu'en vous. En votre inconsciente agonie, j'ai trouvé une sincérité qui fut celle de mon sacrifice. Car si vous étiez l'expression de vos sanglots cachés, c'est ensemble que nous transpirions d'amour. Mais serait-il préférable de vivre la chose différemment ? À cet instant, une angoisse bleutée de mes envies me fait trémuler de peine. Je sais inviter la solitude de mes heures à songer au bien par d'obscures déraisons, comme si j'étais un ciel voulu de vos profondeurs, sans être choisi de votre raison. Si je suis effrayé de vos regards, je tremble pour écourter mes pleurs afin qu'ils vous deviennent invisibles, non pas que je craigne d'être jugé par vous, mais bien par la menace de voir votre pitié transporter une désolation aussi grave que vôtre. Votre misère est venue à moi, car je pouvais en accueillir les drames, sans percevoir les mélodies inquiètes de mon cœur divisé. Comment permettre à un homme de conduire une valse qui jamais ne fut tolérable pour lui, tant sa douceur voulut l'accentuer ? De ces dons curieux, je vis passer au jardin de mes mots une femme que toujours j'infuse de mes dires lointains. J'accorde bien le sommeil de mes arbres et l'avènement de mes fleurs à lui jeter, comme avant d'être déçu, des lumières heureuses, semblables à celles que j'assemble chaque matin pour les laisser fuir dans le monde. Mais, puisque j'entends la brise de mes aveux, je vous dirai tout de même que je me suis évanoui à la robe de ses lèvres, jusqu'au seuil d'une autre lenteur, où respirent ses yeux mouillés de printemps. J'ai voulu saigner davantage, à tourner 1000 fois mon esprit pour, sans doute, connaître la véracité de ma présence pour elle. Je n'y sais rien encore, car son élégance est un verbe pour l'aube, et si je parvenais à m'allonger pour confier mes craintes à la nuit, nous pourrions contempler sans peine que les mourants songes nous parlent de vie. Comptez à vos proches que je vous aime du bas d'un abysse plein de ce que vous rejetez, car ils penseront que je suis fou. Ainsi, je cueillerai pour leur liesse de sensibles bourgeons. Oui, je vous rendrai ce que vous souhaitez recevoir. Mais si un jour vous pensez à moi, retournez votre souvenir, qu'il ne vienne guère en votre conscience. Vous pourriez aussi bien comprendre ma folie et la vôtre.